Ҫитес вырсарникун Чӑваш Ен тӗп хули хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Кӑҫал Шупашкар 553 ҫул тултарать. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх хулан кунӗ умӗн Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннисене чыслаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак сумлӑ ята Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн тӗп директорӗ Елена Бадаева тивӗҫрӗ. За весомый вклад в социально-экономическое развитие города Чебоксары, столицы Чувашской Республики и особые заслуги в области хлебопекарной и кондитерской промышленности звание «Почетный гражданин города Чебоксары» присвоено Бадаевой Елене Игнатьевне. Елена Бадаевӑн кун-ҫулӗ Шупашкар хулипе тачӑ ҫыхӑннӑ. 58 ҫул вӑл пӗрремӗш ҫӑкӑр заводӗнче вӑй хурать. 37 ҫул предприятине ертсе пырать. Ку вӑхӑтра йывӑрлӑхне те сахал мар курма тивнӗ унӑн. Уйрӑмах иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш, 90-мӗш ҫулӗсем аса килеҫҫӗ хулан хисеплӗ ҫыннине. Хлебозавод вӑл пирӗн пулнӑ бракодел. Унта питӗ нумай вӑй хума лекрӗ. Свое умение, знание тенӗ пек кунта ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр шутласа выртса ирхине пырсан ӗҫре, конечно, малтан ҫынсемпе тӗл пулса калаҫмалла, вӗсен настроенине пӗлмелле, мӗнле настроенипе вӗсем килеҫҫӗ ӗҫе. Унтан питӗ хытӑ пирӗн пахалӑх ҫӑкӑрӗ килет. Ҫынсем предприятире яланах тӗп вырӑнта. Мӗнле йывӑр пулсан та Елена Бадаева завод ӗҫченӗсене хавхалантарма тӑрӑшнӑ. Уйӑхне тӑватӑ хутчен шалу тӳлес йӑлана та ҫак тӗллевпех кӗртнӗ. Халӗ предприяти ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Ӗҫ-хӗле кунта механизациленӗ. Яваплӑха туйса чунтан парӑнса ӗҫлесен кӑна пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулать. Елена Игнатьевнӑн пурнӑҫӗ, шӑпи, ӗҫӗ-хӗлӗ пирӗншӗн тӗслӗх, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сумлӑ ята тивӗҫнипе саламланӑ май.